Liuz nor Ging-Sou nyei jauv se wuov hnangv jangx wuov, ba'nyaanh baeqv baaux diuh nzung nor, longx nyei ninh baaux naaiv diuh nzung yietc ziangx se gorngv taux mbuo baamh mienh nyei hnyouv se hnangv la'bieiv nor, mv baac mv deix dauh dauh hnangv nor, mv baac se wuov zanc E^se^ken fiev mv deix Ging-Sou, Tin-Hungh bun ninh fiev, bun Singx Lingh yiem ninh nyei maengc daaih, ninh fiev mv deix Ging-Sou daaih bun taux Yiutai Mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv taux gorngv ninh mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor la'wangc Tin-Hungh caux I^saa^laa^en Mienh naaic hnangv haaix nor ziangh nyungc. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo, mbuo hiuv duqv fai yiem I^yipv Deic-Bung naaic biaux cuotv daaih, biaux cuotv daaih, Tin-Hungh dorh ninh mbuo jiex koiv-siqv naaic, maiv zuqc bieqc nzangv, mv zuqc bieqc japv, mv zuqc bieqc cie-ndaix, yangh ndau, yangh ndau maiv zeiz yangh wuom oc, jiex naaic koiv naaic, mv baac yangh ndau-nqaai, bun ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hatc maaz, buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv ndongc naaic, bun ninh mbuo buatc zieqv duqv Tin-Hungh nyei banh zeic naaic, Tin-Hungh ndongc naaic hlo, bun koiv nqaai daaih bun ninh mbuo yangh naaic ga'ndiev koiv-ndoqv maaih wuom jiex wuov ngaanc mingh. Liuz I^yipv nyei baeng zunc jienv daaih taux aav lamh deix zunc zanc ninh mbuo, ninh mbuo jaa-jang jiex wuov ngaanc ziqc koiv mingh, wuom aengx jiex daaih gapv jienv bun ninh mbuo nyei zunc maiv haih zaaic I^saa^laa^en nyei Janx. Tin-Hungh tengx ninh mbuo ndongc naaiv, bun ninh mbuo zuqc hnyouv mau nyei, a'hneiv nyei fu-sux Tin-Hungh, mv baac jaa-jang jiex wuov ngaanc ziqc koiv mingh yiem naaic hnangv. Mose faaux jiex mbong mingh muangx gaax Tin-Hungh hnangv nor dorh deix I^saa^laa^en taux naaiv daaih, oix zuqc aengx mingh wuov ndaangc bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung naaic, oix zuqc hnangv haaix nor dorh mv deix mienh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Aeqv, ninh mbuo yiem naaic 40 hnoi hnangv, maiv lauh yietc deix, 40 hnoi hnangv. Mv buatc Mose mi'aqv. Mose faaux jiex mbong mingh muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor mbuox ninh dorh I^saa^laa^en Mienh. Liuz ninh mbuo yiem ndiev naaiv 40 hnoi mv buatc Mose mi'aqv, ninh mbuo ziouc hnyouv huaang hnyouv nzauh daaih aengx hnamv taux zinh taux I^yipv Deic-Bung, mbuo hnangv haaix nor zoux mv nzunc aqv. Liuz aengx zorqv m'sieqv dorn nyei m'normh jun buoz jiem, jiem waanh jangc dorn nyei jiem nyaanh haaix nyungc fai daaih aengx dox ngongh dorn daaih weic longc dauh ngongh dorn benx ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv aengx dorh deix I^saa^laa^en Mienh mingh wuov ndaangc nor. Ninh mbuo I^saa^laa^en nyei Janx hnangv nor hnamv. Mbuo mangc gaax naaiv jaa-jang 40 lengh hnoi lungh ndiev hnangv, ninh mbuo hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh ndongc naaiv naaiv nyungc aqv. Liuz nor Tin-Hungh cingx daaih bun E^se^ken fiev mv deix sou naaiv, nqa'haav lauh nyei oc. Fiev mv deix sou mv zeiz gorngv dongh zanc oc, nqa'haav lauh nyei cingx fiev daaih. Mv baac mbuo buatc gorngv taux hnyouv ngaengc nyei jauv naaiv, I^saa^laa^en nyei Janx maaih deix mbuo ih zanc yaac fih hnangv hnyouv ngaengc hnangv nor naaiv. Liuz nor, mbuo doqc deix mangc gaax hnangv haaix nor gorngv taux hnyouv ngaengc nyei jauv I^saa^laa^en, fai mbuo ih jaax hnoi mbuo yaac daaih an taux mbuo nyei maengc mangc gaax maaih nyungc baav nziex mbuo yaac fih hnangv lengh mbuo nyei fai hnangv haaix nor oc, mienh muoz-doic aac. Mbuo mangc 36 zaang E^se^ken Sou liuz, mbuo buatc 25, 26, dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux hnangv haaix nor naaiv Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv, Yie oix longc cing-nzengc nyei wuom-fuqv meih mbuo, saax meih mbuo, saax nzengc meih mbuo nyei yietc zungv uix, meih mbuo yietc zungv nyei miuc-fangx. Yie yaac oix zorqv guangc. Yie oix ceix siang-hnyouv bun meih mbuo, yaac bun siang-lingh wuonh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv. Yie oix zorqv cuotv mingh, aengx bun mau nyei muangx waac nyei hnyouv oc. Mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc hnangv nor, mienh muoz-doic. Dongh deix Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo I^saa^laa^en Janx naaic, meih mbuo hnyouv ngaengc naaic yiem haaix daaih nyungc? Mbuo ziex doic aqv, yiem Kaa^naa^an Deic-Bung, yiem naaiv haaix jangx gorngv nor dorh jiex koiv-jieqv daaih hnangv. Mbuo hnyouv ngaengc jienv daaih taux ih zanc aqv. Mbuo naaiv yietc liuz hnyouv ngaengc. Hnangv mbuo hiuv duqv naaiv E^se^kaa fiev naaiv, 700 lengh hnyangx zinh ndaangc aav lamh deix, 700 lengh hnyangx yiem I^yipv Deic-Bung biaux cuotv daaih naaic longc naaic lauh aqv. Haaix dauh hnangv haaix nor haih zoux bun ninh mbuo hnyouv mau daaih muangx Tin-Hungh nyei waac? Tin-Hungh oix bun lungh ndiev maanc mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh muangx Tin-Hungh nyei waac, gan Tin-Hungh nyei leiz, zipc jienv Tin-Hungh nyei zaux-mbiec yangh. Naaiv hnangv nor naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun E^se^kaa fiev deix Ging-Sou daaih bun mbuo hiuv duqv. Ninh gorngv, hnangv haaix nor haih zorqv duqv mbuo hnyouv ngaengc nyei jauv cuotv. Ninh gorngv, mbuo baamh mienh mv maaih za'eix aqv, mv maaih qaqv, mbuo ganh hiuv duqv oix zorqv mbuo ganh nyei ngaengc nyei hnyouv cuotv, mv baac mbuo yaac maiv haih. Naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv taux nqa'haav hingv yie bun mau nyei hnyouv meih mbuo, suiv meih mbuo nyei la'bieiv ngaengc wuov nyungc cuotv se Ziouv Yesu daaih nyei hnoi haih bun mbuo hnyouv haih mau hnangv, bun mbuo nyei hnyouv haih zipv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Yiem Ziouv Yesu daaih nyei hnoi nor, mbuo cingx daaih hnyouv haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo, mbuo nyei hnyouv mau dongh naaic. Zinh ndaangc yiem zinh ndaangc daaih yiem Loz-Ging Sou nyei ziangh hoc mbuo maiv maaih hnyouv mau nyei jauv, mbuo hnyouv ngaengc mbuo hiuv duqv nyei fai? Saa^un daix mienh ziangh cin, Ndaawitv daix mienh ziangh waanc. Daan daan naaiv nduqc joux waac hnangv, taux Ndaawitv caux Saa^un maiv horpc aqv, dongh naaiv ngaengc aqv. Liuz Tin-Hungh orn Ndaawitv zoux hungh, ninh yaac zunc lorz daix hnangv nor. Yiem Loz-Ging Sou gorngv nyaah jaauv nyaah orqc, yietc jaauv yietc baengx, jaauv nzuqc baengx. Liuz mbuo buatc dongh deix jauv yietc zungv Tin-Hungh buatc mbuo baamh mienh hnyouv ngaengc haic. Maiv daan daan la'wangc mbuo baamh mienh caux mbuo baamh mienh, mbuo caux Tin-Hungh yaac ngaengc fih hnangv nyei. Mbuo yaac maiv zipv Tin-Hungh nyei waac, youh binc Tin-Hungh gorngv haaix nyungc yaac baac yie ei nyei hnyouv weic zuqc yie hnyouv ngaengc. Hnangv nor cingx daaih Tin-Hungh paaiv Yesu njiec daaih, zinh ndaangc Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo hnyouv ngaengc daaih bun Yesu njiec daaih, njiec taux mbuo baamh gen daaih cuotv seix bun hnangv baamh mienh meih caux yie nor, maaih norm fiem-fingx daaih maiv mangc gorngv. Cingx daaih bun mbuo baamh mienh haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor. Ninh gorngv mbuo baamh mienh nyei hnyouv ngaengc, ngaengc jienv maiv laengz zipv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv benx da'yietv nyungc. Ninh gorngv la'bieiv oc, ninh gorngv la'bieiv hnyouv se maiv haih bun Tin-Hungh bieqc daaih gunv. Liuz ninh gorngv la'bieiv hnyouv se maiv laengz nqoi bun Tin-Hungh, Ziouv Yesu nyei waac bieqc daaih hnangv nor. Mbuo mienh muoz-doic, ninh mbuo gorngv maaih camv dauh janx gorngv taux la'bieiv nyei eix leiz, mv baac ih hnoi yie zorqv diqv dien daaih gorngv bun mbuo muangx. Ninh mbuo gorngv la'bieiv nyei eix leiz naaic, mbuo buatc la'bieiv ndongc haaix hlo mv baac duih mbiungc nyei ziangh hoc mbuo buatc la'bieiv naaic ndorn nyei. Mv haih gorngv la'bieiv maiv ndorn, la'bieiv ndorn nyei, ndorn dangh hnangv. Aav dangh hnangv nqaai mi'aqv. La'bieiv ndorn nyei, ninh duih mbiungc haaix hlo yaac ninh ndorn dangh hnangv ninh nqaai mi'aqv. Naaiv mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic, mbuo haiz nyei Tin-Hungh nyei waac haiz diqv dien liuz ziangx mi'aqv. Haiz diqv dien liuz ziangx mi'aqv. Liuz nzunc hnoi maiv haih bun Tin-Hungh nyei nyim njiec taux la'bieiv-baengh gu'nguaaic haih ziangh ga'naaiv maiv haih ziangh. Hnangv nor Tin-Hungh gorngv taux mbuo nyei hnyouv hnangv la'bieiv, weic zuqc la'bieiv maiv haih zuangx haaix nyungc, mienh muoz-doic. Yie tov gorngv diqv dien longc ziangh hoc gorngv taux mbuo baamh gen nyei jauv, deix benx baamh gen nyei jauv. Saudi Arabia deic-bung mbuo hiuv duqv nyei fai zinh ndaangc? Norm deic-bung naaic benx za'ziouc baengc, benx za'ziouc lomc jangx jiex, maiv haih zuangx maiv cuotv nyungc, zorqv youh nduqc nduqc nyungc hnangv. Maaiz maaic nyei jauv youh benx number one yiem naaiv lungh ndiev. Zuangx haaix nyungc yaac mv cuotv. Duqv 10 hnyangx, lamh daaih duqv 10 hnyangx jiex daaih naaiv, Janx-Kaeqv fai haaix nyungc haaix norm deic-bung guai fai Janx-Meigaa mingh njaaux ninh mbuo. Mingh njaaux ninh mbuo gorngv mv deix la'bieiv, mv deix sai-ziou naaiv yietc nyungc zoux maiv cuotv. Maaic yaac maiv ndutv, maiv mienh longc ndongc haaix, mbuo zuqc zoux. Liuz maaih mienh camv nyei Janx-Kaeqv deic-bung nyei ziex norm deic-bung mingh njaaux ninh mbuo zoux zuangx ga'naaiv yiem naaic sai-ziou baengh weic zuqc ninh mbuo zuqc dorh nie mi'aqv. Dorh ziex norm deic-bung nyei nie mingh dinh naaiv sai-ziou gu'nguaaic, zorqv nie dinh buangv nzengc nyungc horngh, zoux yiem dinh nie nyei jauv yiem 3 futv mingh lorz 9 futv, 9 futv hlang. Cingx daaih zorqv deix deic-bung zorqv dingh buangv, ninh nie dingh, dinh buangv nzengc. Liuz ih zanc Saudi Arabia deic-bung zuangx ndiangx, zuangx ga'maeqc, zuangx nyungc horngh, everything zuangx hnangv mbuo deic-bung longx nyei zuangx cuotv daaih. Ih zanc Saudi Arabia deic-bung benx se weic hnangv naaic. Liuz hnangv ih zanc nor mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc taux la'bieiv maiv haih zuangx haaix nyungc. La'bieiv benx maiv haih cuotv haaix nyungc, cuotv deix baqv cing-doic hnangv nor hnangv. Hnangv nor Ging-Sou daaih beiv taux gorngv mbuo nyei hnyouv naaic hnangv la'bieiv nor ngaengc naaic, maiv haih zuangx Tin-Hungh nyei waac njiec taux mbuo nyei maengc. Maiv haih zuangx njiec taux mbuo nyei hnyouv weic zuqc mbuo maiv laengz zipv oc. Mbuo mienh waac liuz gorngv aapc diqc daanx fai haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh nyei waac maiv zeiz gorngv aapc diqc daanx, la'bieiv diqc daanx, maiv kangv bieqc wuom hnangv nor. Mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc yiem Lugaa Sou oc. Lugaa Sou mbuo buatc da'8 zaang da'6 yiemc, yiem naaiv yiemc, da'8 zaang da'6 yiemc ninh gorngv maaih deix ndortv zuqc la'bieiv ndau, ninh gorngv nyim zunx daaih maiv lamh, maiv lauh ziouc haaix nor, maiv lauh ziouc nqaai mi'aqv, weic zuqc maiv maaih baeng wuom. Hnangv nor la'bieiv maiv haih baeng wuom, mbuo mienh muoz-doic. La'bieiv maiv haih baeng wuom, ndiangx haih baeng wuom, nyungc horngh miev haih baeng wuom faaux. Se gorngv hnangv norm mbong mbuo buatc hlang maaih ndiangx maaih lomc maaih ziex nyungc, norm mbong naaic wuom yaac ndiangv, wuom yaac ndiangv, weic zuqc wuom naaic se zuqc maaih ndiangx hlo baeng wuom cingx daaih haih faaux daaih yungz ndiangx, yungz miev nyungc horngh wuom se deix ga'naaiv baeng wuom faaux daaih yungz hnangv. La'bieiv-lomc maiv gunv maaih la'bieiv ndongc haaix hlo ndongc haaix jangx, mv baac maiv haih baeng wuom hnangv nor. Mbuo mienh muoz-doic, Ging-Sou ninh gorngv taux dongh deix Ziouv Yesu nyei waac, ninh gorngv taux waac-beiv, Ziouv Yesu se beiv taux gorngv nyim hlaax njiec naaic, njiec ndau deix longx, mv baac njiec taux la'bieiv camv nyei dorngx, nie zoqc nyei dorngx, maiv haih cuotv, benx cuotv deix baav dangh baav hnangv. Mv baac yaac i zien hnoi nqaai mi'aqv, mienh muoz-doic. Beiv taux mbuo baamh mienh sienx Tin-Hungh nyei hnyouv naaiv, maaih deix mbuo yaac haiz Tin-Hungh nyei waac naaiv mbuo sienx nyei, zien gorngv, Ov, Tin-Hungh longx haic, ov, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo duqv naaiv duqv wuov, oc, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, mbuo maiv zuqc butv baengc, maiv haih gox, maiv haih daic, mbuo ziouc zipv Yesu aqv. Zipv daaih sienx jienv i zien hnoi haiz maiv hnangv naaic. Hlaax daaih yaac zuqc mbuo, butv juangv daaih yaac zuqc mbuo, m'nqorngv yaac mun, maaih ziex nyungc mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc benx nyei jauv yaac haiz maiv haih benx ndongc haaix. Mangc ga'hlen dieh dauh zoux aengx hnangv jangx gauh benx daaih, mbuo ziouc haih guangc Tin-Hungh, haih namx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv nor se Ziouv Yesu gorngv nor waac-beiv bun taux wuov zanc Ye^lu^saa^lem nyei ziangh hoc, wuov zanc Ye^lu^saa^lem naaic maaih Faa^li^si nyei mienh, Saa^ndu^si nyei mienh, maaih ziex nyungc I^saa^laa^en nyei janx yiem naaic Yiutai Mienh naaic daaih muangx Ziouv Yesu zunh doz. Muangx Ziouv Yesu zunh doz, mangc gaax Ziouv Yesu gorngv taux hnangv nor sienx Tin-Hungh cingx daaih benx mienh, hnangv nor sienx Tin-Hungh cingx daaih ninh mbuo duqv Lomaa nyei baeng zunc cuotv yiem ninh mbuo deic-bung. Hnangv nor sienx Tin-Hungh cingx daaih maiv zuqc daic, maiv zuqc butv baengc, maiv zuqc gox, maiv zuqc lorz ganh duqv nyanc nyungc. Ninh mbuo hnangv nor laaic aqv. Mv baac sienx gan Yesu lauh nyei maiv haih duqv deix. Baengc yaac butv, maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic yiem deix mbuo. Liuz ninh mbuo, mbuo buatc Matv^taai Sou 16 zaang, maaih camv nyei gan sienx Yesu nyei mienh haiz Ziouv Yesu gorngv deix jauv naaiv, haiz bun ninh mbuo aqc haic, gorngv taux gorngv ninh mbuo oix zuqc nyanc Yesu nyei orv fai nyanc Ziouv Yesu nyei nziaamv fai hnangv nor naaiv. Ziouv Yesu gorngv taux waac-beiv, ninh mbuo haiz mv deix waac-beiv nor mv mengh baeqc, ninh mbuo zuqc ziex baeqv ziex baeqv nyei maaih, ziex baeqv nor gorngv 700 nyei mienh, mv hiuv, mv hiuv nyei dingc. Wuov zanc maaih mienh saau daaih haic. Liuz daaih guangc Yesu nzengc, guangc Yesu biaux nzengc, saeng 12 dauh gong-zoh hnangv. Ziouv Yesu caeqv naaic gaax mbuo deix gong-zoh ni, mbuo 12 dauh ni, dongh yie ginv dauh, mbuo yaac biaux yie fai? Bide cingx daaih naaic, Ziouv aac, se gorngv yie mbuo biaux meih, ninh nyungc maaih haaix dauh bun yie mbuo haih duqv ziangh maengc fai? Mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mienh naaic mv maaih dorngx njiec nzungh, mv maaih dorngx njiec nzungh, mv maaih nie camv yiem mbuo nyei maengc naaiv, da'faanh maaih deix Haaix nyungc daaih la'nyauv taux mbuo nor, mbuo maiv yiem naaic loh, biaux maiv loh, mienh muoz-doic. Mbuo maiv yiem naaic weic zuqc mbuo nyei nzungh maiv njiec naaic, mbuo nyei nie maiv yiem naaic, mbuo maiv zuangx naaic, mbuo maiv deix cuotv cunx yiem naaic daaih, mbuo maiv zuqc njiec nzungh ndo. Maiv maaih haaix nyungc se longx nyei, mv baac maaih nor mbuo yiem aqv, mbuo daaih mi'aqv, mbuo daaih mbuo mingh mangc gaax dongh wuov haaix norm dorngx mbuo oix njiec nzungh nyei dorngx mbuo mingh njiec wuov. Mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv suiv mingh nyei ga'naaiv zuangx haaix yaac maiv longx ndongc haaix oc, mienh muoz-doic. Mbuo zuqc faix fim. Hnangv ih zanc dongh deix Ging-Sou ninh gorngv taux Ziouv Yesu daaih weic haaix Tin-Hungh nyei nyim bun taux I^saa^laa^en Mienh, bun taux mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, bun taux mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv, ninh gorngv, Ziouv Yesu gorngv maaih ziex nzangc ndau, maaih ziex nzangc ndau nyei, mv baac maaih deix yaac longx nyei, maaih deix yaac maaih la'bieiv camv, ndau zoqc, njiec nzungh maiv ndo, yaac sienx maiv duqv lauh, yiem maiv wuonv. Ninh gorngv hnangv nor, Tin-Hungh nyei nyim ndortv zuqc la'bieiv-lomc zunv daaih maaih lauh nqaai nyei. Korv-lienh nyei, se gorngv ndortv zuqc yie benx la'bieiv-lomc nor, yie hnamv daaih mbuo korv-lienh yie camv nyei, mienh muoz-doic. Weic zuqc yie maiv njiec nyei maah, yie yaac maaih diqv dien naaiv nyungc fiem-fingx nyei, mienh muoz-doic. Yie zipv Yesu yiem kuv dauh Janx-Taiv deic-bung, jiex Ziepc Saenx naaic. Yie zipv Yesu yiem naaic, weic maaih baengc hnangv yie zipv Yesu se maiv zeiz gorngv yie njien-youh nyei, longx nyei baengh orn hnangv meih mbuo nor, maiv haaix nyungc. Haiz mienh zunh Tin-Hungh doz daaih sienx, yie maiv zeiz hnangv naaic. Zungv daaih aav lamh deix daic maengc nyei ziangh hoc taux yie mbuo biauv zong nyei cingx daaih sienx Yesu naaiv hnyouv ngaengc haic nyei mienh aqv. Zipv jienv Yesu, mbuo laaic mbuo naaic gaux, zipv Yesu yiem wuov nzuqc baengx mv baac maiv zeiz yiem hnyouv oc. Njiec taux ziangh kamv sunx nor mbuo gorngv jiex wuom nyei leiz, ganh zorc yungz jiex yiem maiv oix. Jiex leiz maaih haaix nyungc eix leiz yie maiv oix jiex, m'sieqv dorn mingh jiex leiz yie maiv laengz. Mv baac taux naaiv deic-bung cingx daaih ngaengc ndongc naaic lauh, cingx daaih jiex wuom nyei leiz zorc yungz jiex, mingh Texas doqc Ging-Sou longx-longx mangc liuz, cingx daaih buatc jiex leiz nyei jauv horpc. Mienh muoz-doic, jienv nyei mbuo hnyouv ngaengc nyei jauv. Maaih deix ziangh hoc mbuo ih zanc yaac hnyouv ngaengc fih hnangv. Mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac maiv yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi haiz njang hnoi ziangx, njang hnoi haiz hnangv hnoi ziangx. Mbuo maiv zeiz ziepc zuoqv. Hnangv nor jienv haic bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc gaax 13 yiemc nyei naaiv Lugaa Sou fih hnangv nyei. Ninh gorngv ndortv zuqc la'bieiv-ndau wuov deix nyim, beiv mienh muangx haiz kuv fienx ziouc a'hneiv zipv, mv baac se hnangv kuv fienx njiec nzungh maiv ndo, sienx maiv lauh, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic ziouc cuotv mi'aqv oc. Mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi bun mbuo ganh zaah mbuo nyei hnyouv oc, mienh muoz-doic. Mbuo yiem naaiv nyei jiu-baang doic, yiem naaiv lungh ndiev nyei jiu-baang sienx Yesu nyei mienh, bun mbuo yietc zungv haiz mv deix Tin-Hungh nyei waac buangv lungh ndiev. Mouz dauh mbuo ih hnoi maaih ziangh hoc zaah mbuo ganh nyei hnyouv aqv. Ih hnoi bun mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei hnyouv dongh haaix nyungc ndau oc, dongh longx nyei ndau fai maaih la'bieiv camv nyei ndau fai maiv maaih nie kungx la'bieiv hnangv fai. Mbuo ih hnoi bun mbuo longx-longx zaah mbuo nyei maengc, zaah mbuo nyei hnyouv mangc gaax mbuo dongh haaix nyungc ndau. Mbuo se dongh bun Tin-Hungh nyei nyim zunx wuov nyungc ndau fai maiv zeiz oc, mienh muoz-doic. Mbuo haaix dauh yaac meih yaac maiv haih gorngv yie gorngv dongh haaix nyungc, meih naaic dongh haaix nyungc ndau, mbuo maiv haih gorngv yie. Yie yaac maiv haih gorngv meih mbuo, gorngv meih mbuo dongh haaix nyungc ndau. Maiv baac meih mbuo ganh haih caux Tin-Hungh jiu tong gorngv, o, nyei ndau dongh haaix nyungc, Tin-Hungh aac, nyei ndau se dongh wuov nie camv wuov nyungc, Tin-Hungh bun meih mbuo zunx. Gorngv nyei ndau se dongh wuov, Tin-Hungh aac, dongh wuov maaih deix la'bieiv, maaih deix nie, zunx deix, baac aqc deix, se mbuo ganh caux Tin-Hungh zoux aqv, mienh muoz-doic. Se yie nyei maengc tov mv dungx bun benx hnangv yietc norm la'bieiv yietc aqc nie maiv maaih nyungc. Mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Liuz da'nyeic joux waac, da'nyeic joux waac bun mbuo haih zieqv duqv longc Singx Lingh yiem hnyouv dorh mbuo gauh gan longx. Yesu bun Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc gan Tin-Hungh nyei jauv, an jienv waac nangv. Se hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc E^se^ken fih hnangv nyei hnangv nor gorngv taux bun mbuo Yesu mienh haih hiuv duqv taux hnangv nor ninh gorngv taux. Yiem naaiv mbuo buatc E^se^ken Sou 36 zaang oc, liuz nor mbuo buatc 27, 27, 28 naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux 27, 28 ninh gorngv, Yie bun yie nyei Singx Lingh yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, bun meih mbuo ei jienv yie nyei leiz gan longx yie nyei leiz, meih mbuo ziouc duqv yiem yie ceix bun meih mbuo nyei ong-taaix nyei deic-bung, meih mbuo ziouc zoux yie nyei baeqc fingx. Ninh gorngv taux, ninh gorngv baeqc fingx, yie yaac zoux meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Se gorngv mbuo aengx doqc faaux deix gu'nguaaic mbuo buatc, mbuo bun Tin-Hungh dorh mbuo nyei jauv yiem 26. Mbuo buatc 26 taux 27, 28 mbuo buatc dongh mv deix ninh yie doqc ga'ndiev deix, mv baac mbuo buatc hnangv nor, mbuo jangx duqv mbuo gorngv Aa^laa^mbaa^ham naaic benx mbuo nyei ong-taaix. Tin-Hungh yaac maiv la'kuqv Aa^laa^mbaa^ham zoux I^saa^laa^en Mienh nyei dorh jauv nyei mienh, daauh doix mienh dorh I^saa^laa^en. Tin-Hungh yaac maiv la'kuqv Aa^laa^mbaa^ham, mbuo yaac maiv la'kuqv. Haaix zanc nor yiem Loz Ging-Sou nzamc camv nyei Aa^laa^mbaa^ham, caux Siang Ging-Sou Tin-Hungh yaac nzamc camv nyei gorngv taux naaiv, dongh mv deix Ging-Sou nyei waac ninh gorngv taux naaiv, Yie oix bun yie nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz, bun meih mbuo ei jienv yie nyei leiz-latc gan longx yie nyei leiz. O, dorh diec duqv hnangv Ziouv Yesu daaih taux yiem naaiv baamh gen. Ziouv Yesu nzuonx seix, aav lamh deix nzuonx seix, aengx maaih i norm tengx Ziouv Yesu nzuonx seix. Ziouv Yesu gorngv joux waac, Ziouv Yesu gorngv leiz jienv maiv zeiz gorngv bun zuangx mienh, mv baac gorngv bun 12 dauh gong-zoh hnangv. Norm ziangh hoc maaih 12 dauh gong-zoh daaih Ziouv Yesu yuov nyanc zingh hnaangx. Wuov deix maaih aqv. Ziouv Yesu hnangv nor gorngv. Ziouv Yesu gorngv, Mbuo gong-zoh mbuo, yie nzuonx aqv, yie nzuonx tin-dorngh wuov, yie nzuonx nyei Die wuov. Ziouv Yesu, yie nzuonx Zaangc Diex, weic zuqc Zaangc Diex paaiv yie daaih. Yie nzuonx Zaangc Diex wuov, yie nzuonx mingh bun meih mbuo duqv gauh longx, weic zuqc yie gorngv taux mv deix waac, gong-zoh mbuo hnangv nor hnamv. Se gorngv nyei hmuangv doic nyungc, se gorngv mbuo zoux yie caux yie benx a'nziaauc doic longx nyei nyungc, se gorngv yie ganh nyei hmuangv doic, yie hnangv nor gorngv bun mbuo nor, hnamv daaih mbuo hnangv nor hnamv. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv nyei hmuangv doic nitv yie fatv nyei a'nziaauc doic fai yie nyei fu'jueiv fai yie gorngv mbuox nor, maaih i norm hitv yie leih mbuo, yie nzuonx aqv, yie nzuonx seix aqv. Mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen gan longx Tin-Hungh, muangx longx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv yie hnangv nor gorngv joux waac nor, mbuo hnamv daaih da'yietv dauh, se maaih deix gorngv mbuo nyei auv-jueiv, da'nyeic dauh benx mbuo nyei fu'jueiv, da'faam dauh benx mbuo nyei a'nziaauc doic. Liuz nor dongh mv deix buo dauh mienh hnangv nor hnamv taux bun yie, hnamv taux ninh mbuo ganh aqv, nyiemv aqv, nyiemv mun aqv, mbuo jangx zuqc ninh leih mbuo. Mbuo hnangv nor hnamv, mbuo jangx zuqc gong-zoh mbuo 12 dauh norm ziangh hoc Ziouv Yesu hnangv nor gorngv. Ziouv Yesu gorngv setv nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu gorngv, Yie leih mbuo aqv, aengx maaih yietc i norm hitv hnangv. Yie caux meih mbuo leih nqoi aqv. Mv baac yie nzuonx nyei ziangh hoc bun meih mbuo duqv gauh longx jiex naaiv, naaiv orn hnyouv aqv. Ziouv Yesu gorngv, Yie mv zeiz zuqc nzuonx, mv baac yie nzuonx mingh yie aengx bun dauh daaih. Yie aengx bun dauh daaih se dongh wuov Singx Lingh wuov dauh daaih caux meih mbuo yiem, orn meih mbuo nyei hnyouv weic njaaux meih mbuo, dorh meih mbuo weic jangx taux yie njaaux nyei leiz nyungc-nyungc. O, Ziouv Yesu maiv zeiz gorngv gorngv bun ninh mbuo mun hnyouv, mv baac Ziouv Yesu gorngv taux Ziouv Yesu nzuonx mingh bun gong-zoh mbuo 12 dauh duqv gauh longx. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, Mbuo jangx duqv dongh deix Ging-Sou ninh se gorngv, dongh deix E^se^ken Sou ninh gorngv taux gorngv, hnangv hitv Tin-Hungh oix bun Singx Lingh daaih yiem meih mbuo nyei hnyouv njaaux mbuo, dorh mbuo, bun mbuo suonc nyei hnyouv, suonc nyei fiem-fingx oc, laanh muangx laanh gan Tin-Hungh, Ziouv Yesu nyei waac. Hnangv nor naaiv Singx Lingh dorh mbuo, ninh gorngv taux yiem Loz-Ging Sou mv baac Tin-Hungh gorngv taux gorngv, yie oix bun Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz, bun meih mbuo ei meih mbuo, ei jienv yie nyei leiz, gan longx yie nyei leiz. Ninh gorngv dongh naaiv mbuo buatc jangx gu'nguaaic ninh gorngv taux hnyouv ngaengc nyei jauv hnangv la'bieiv, maiv haaix norqc duqv, haaix dauh haaix norqc duqv meih hnyouv mau. Mv baac njiec taux naaiv Ziouv Yesu Tin-Hungh gorngv, meih mbuo nyei hnyouv nor maiv zeiz Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh maiv haih mau nyungc. Hnangv nor se Ziouv Yesu gorngv taux bun gong-zoh mbuo muangx. Gorngv taux bun gong-zoh mbuo muangx. Hnangv nor Tin-Hungh mv oix bun mbuo mouz dauh mienh nzuonx seix mienh haih hiuv duqv mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor ziangx. Maaih deix mbuo ganh yaac maiv, maiv zungv, mv deix domh mienh mbuox mbuo zungv maiv hiuv duqv mbuo hnangv nor cuotv seix, mv baac domh mienh mbuox mbuo ziangh hiuv. Wuov mbuo nzuonx seix nyei jauv Tin-Hungh yaac mv mbuox mbuo hiuv, weic zuqc mbuo hiuv nor mbuo haih gorngv mbuox mbuo nyei dorn-jueiv, mbuo dorn-jueiv hnyouv mun. Mv baac Tin-Hungh maiv mbuox, bun mbuo ganh yaac maiv haih hiuv, mv gorngv mbuox haaix dauh mienh muoz-doic. Hnangv nor jienv nyei bun taux Ziouv Yesu, Ziouv Yesu nzuonx seix ninh gorngv bun ninh gong-zoh mbuo muangx, yie mv lauh loh yie. Aengx maaih 10 lengh hnoi yie nzuonx seix. Yie nzuonx seix nyei hnoi naaic, yie mv taux mbuo yiem aac, yie nzuonx aac. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei fai? Ziouv Yesu daic zuqc nduov ding ziepc nzaangc jaax daic mingh, aengx panh nangh daaih yiem naaiv baamh gen 40 hnoi 40 muonz ninh mbuox taux ninh maiv gaengh faaux tin-dorngh, ziouc 40 hnoi 40 muonz yiem naaiv baamh gen naaiv. Gong-zoh mbuo buatc Ziouv Yesu daic mi'aqv, biopv jienv aqv, buatc mi'aqv. Maiv lamh hnamv dorngc aqv, hnyouv mun aqv, nzauh aqv. Mbuo hiuv duqv hnangv nor, aengx daaux sin mingh zorqv mbiauz. Aengx daaux sin mingh zorqv mbiauz hnangv yie caux ndau tengx siouc nor, mingh ndie koiv nzaaux mbiauz aqv. Borngz mbiauz lo haaix, mbatc mbiauz ndie koiv, yiem nzangv gong-zoh mbuo 12 dauh dongh hnyouv nyei nor, ziouc mbatc mbiauz yietc jauv. Borngz mbiauz yietc jauv mingh taux bieqc norm nzangv, ninh laanh maaih yietc i norm nzangv nyei naaic. Ziouv Yesu mingh mbuox ninh naaic gaax, dongh naaic Ziouv Yesu daic mi'aqv, aengx nangh daaih oc, nangh daaih nyei ziangh hoc. Ziouv Yesu mingh buangh ninh mbuo nyei ndiev mbatc, borngz mbiauz nyei ziouc, Ziouv Yesu hnangv nor gorngv, Gorx-youz aac, mbuo borngz duqv mbiauz nyei fai? Deix mv mangc benx nor, mv duqv Yesu fai haaix dauh lorz gorngv maiv ndoqc hlen nauc hnangv yie norm ndung nor zungv maiv haiz oc. Bide gorngv, Maiv duqv lorqc, yie mbuo ziangh muonz nor hmuangx, ziangh muonz borngz taux ih ndorm lungh njang zungv daaih mv duqv yietc dauh mbiauz. Yesu gorngv, Meih mbuo guaengx nyei mungz naaic la'fatv haic wuov, jangx bung nyei naaiv jangx len naaiv nor maaih mbiauz. Guaengx maaih mbuo guaengx huaav go nyei maah, duqv aqv. Ninh mbuo muangx jienv Ziouv Yesu nyei waac, fengx mungz njiec huaav go go, ninh mbuo qaqv maaih ndongc haaix fengx dorng cuotv daaih oc. Baeng mungz zungv mv cuotv nyei, zuqc heuc ga'nyiec nyei jangv daaih tengx jienv zorqv deix mbiauz weic zuqc ndiev haic. Liuz, cingx daaih Yo^han cingx daaih mbuox gong-zoh mbuo, O, Ziouv Yesu orqc, naaic Ziouv Yesu orqc. Cingx daaih Bide mbuo zuqv deix maiv duqv horpc nangv fai hnangv nor, nangv fai ndaauv mbuo zuqc lamh hiuv ziouc jangx zuqc gorngv, Youh naaiv mbuo nyaiv haic naaiv, naaiv Tin-Hungh mbuo nyei Ziouv Yesu nangh daaih haaix dauh mbuox mbuo, heuc mbuo borngz mbiauz duqv, duqv mbiauz, tiux ndortv huaav zuqc zoux, tiux ndortv huaav wuom nzengc, zuqc zuqc nangv zung deix mienh nyei aqv. Nyaiv haic. Hnangv nor Ziouv Yesu ninh panh nangh daaih maiv zeiz gorngv panh nangh faaux tin-dorngh maaih dauh buatc maiv zeiz hnangv nor nor, yie maiv sienx oc. Mbuo hiuv duqv nyei fai Tomatv? Wuov deix gong-zoh mbuo hiuv huaav. Gorngv, Wuov maaih yie mbuo buatc Ziouv Yesu niaa. Ziouv Yesu panh nangh daaih zueiz aengx daaih caux yie mbuo naaiv gorngv waac niaa. Tomatv gorngv, Nor, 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 yie maiv sienx, yie maiv sienx. Se gorngv yie mv duqv yie ganh nyei buoz-ndoqv coqv taux ninh wuov longc cang nzopv taux Ziouv Yesu la'nyapv wuov norm dorngx, yie mv buatc daaih dingh hanh ding nor buoz-ndoqv mbuoqc-zaangv wuov, yie maiv sienx oc. Tomatv hnangv nor gorngv. Tomatv se yietc dauh gong-zoh Ziouv Yesu ganh ginv daaih nyei disciple. Nqa'haav muonz hnangv nor ninh mbuo aengx yiem zunv wuov. Ziouv Yesu cuotv wuov daaih, Tomatv aac, meih zorqv meih nyei buoz-ndoqv daaih huo mangc gaax nyei la'nyauv aqv. Tomatv mv bung buoz mingh huo oc. Ziouv Yesu zorqv ninh dorh ninh buoz daaih huo mangc gaax, huo mangc gaax naaiv, kuotv naaiv maaih haaix nyungc, gengh haiz nyei oc. Meih buatc nyei fai nyei mba'zangv naaiv ding naaiv, naaiv meih buatc nyei aac? Tomatv, meih buatc nyei. Tomatv cingx daaih guaix njiec gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, yie sienx aqv norm ziangh hoc. Yie sienx meih za'gengh Ziouv Yesu Tin-Hungh aqv. Meih daic aengx paan-nangh daaih nyei Ziouv. Ziouv Yesu se gorngv, meih buatc jienv yie, meih cingx daaih sienx. Dongh maiv buatc wuov deix hnangv mbuo mv deix naaiv gauh maaih orn-lorqc jiex mbuo mienh muoz-doic. Mbuo orn-lorqc mbuo mv deix buatc Ziouv Yesu cang kuotv ding ninh nyei buoz, buatc ninh la'nyauv maaih cang nzopv jiex, mv baac mbuo buatc Yesu se weic Ging-Sou nyei waac dongh mv deix mbuo gauh maaih orn-lorqc mienh muoz-doic. Ziouv Yesu gorngv nyei se dongh naaiv, mbuo mienh muoz-doic hnangv nor mbuo buatc aac, Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv Ziouv Yesu nyei Singx Lingh dorh mbuo, bun mbuo hnyouv haih mau, haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor dorh mbuo baamh mienh, hnangv nor njoux mbuo, hnangv nor bun mbuo haih caux Ziouv Yesu ziangh jienv, mbuo nyei hnyouv haih mau, haih zipv taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mangc Gaa^laa^tie Sou oc. Mbuo buatc Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang yiem 22 mingh taux 23 dongh yiemc. 22 taux 23 ninh gorngv, mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, qiex zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv ndaauv, hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv nyei leiz-latc maiv haangh. Mbuo mienh muoz-doic, naaiv yaac maaih ziex nyungc gorngv zuqc yie ganh. Yie hnamv daaih maiv zeiz gorngv maaih ziex nyungc gorngv zuqc yie ganh, mv baac maaih ziex nyungc yaac gorngv zuqc mbuo ganh. Yiem naaiv deix Ging-Sou naaiv, mv baac mv gunv gorngv zuqc meih caux yie yaac baac, mbuo benx haaix nyungc la'bieiv aqv, mienh muoz-doic, norm ziangh hoc? Mbuo benx mau nyei la'bieiv ni fai benx maaih nie camv nyei la'bieiv fai la'bieiv-ngaengc? Mbuo bun dongh deix Ging-Sou samx yiem mbuo nyei maengc, yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mienh muoz-doic, ninh gorngv Singx Lingh bun mbuo maaih hnyouv hnamv mienh. O, Singx Lingh maaih hnyouv hnamv mienh, bun yiem mbuo nyei hnyouv mbuo yaac haih hnamv mienh. Yie mv norm dorngx naaiv yie caa zuqc tov mbuo tengx yie daaih gorngv, yie hnamv mienh nyei jauv yie maaih nyei. Mv baac maiv nangc ndongc haaix dongh mbuo mienh camv maaih nyei nyungc. Singx Lingh bun mienh maaih njien-youh caux baengh orn, maaih camv deix nyei. Maaih ziex nyungc noic, maaih ziex nyungc la'nyauv. Mv baac yie siangx bueix njormh nyei se maaih nyei, mv baac zoqc nzengc yie gauh bueix njormh deix. Yie weic zuqc la'nyauv hnyouv nyei jauv zuqc nyei, mv baac se longc Tin-Hungh nyei qaqv tengx duqv mbuo. Ninh gorngv Singx Lingh bun mienh maaih noic, zoux longx bun mienh, maaih deix ปัญหา bun mbuo. Mbuo se maaih noic, mienh muoz-doic, yie nor, yie nyungc la'bieiv nyungc aqv. Dongh yie nyungc la'bieiv maiv nangc maaih noic ndongc haaix, mv baac yie buatc mbuo maaih ziex dauh gauh maaih noic yie. Naaiv longx nyei, mv baac yie พยายาม goiv taux yie nyungc la'bieiv bun ninh maaih noic daaih oc. Hnangv ih zanc nor mbuo Yesu mienh nor maaih ziangh hoc mbuo gauh zoqc. Yie tov nor gorngv bun mbuo muangx, mbuo gauh zoqc. Aeqv, mbuo zuqc zoux gong gauh camv. Mbuo gauh zoqc, mbuo zuqc cuotv qaqv gauh camv, cingx daaih haih mingh wuov ndaangc, mienh muoz-doic. Mv zeiz gorngv mbuo zoqc, aeqv, mbuo mv zoux haaix nyungc nor, zoqc nyei mi'aqv. Aeqv, mbuo zoqc daaih mbuo zuqc zoux gong camv nyei, mienh muoz-doic. Hnangv jangx mbuo haiz dongh deix mienh muoz-doic, mbuo yaac oix zuqc tengx. Mv gunv naaic cien deix maiv cien deix, fatv deix go deix, mbuo yaac oix zuqc tengx. Weic zuqc mbuo zoqc daaih mbuo zuqc zoux gong camv nyei, mienh muoz-doic. Cingx daaih bun mbuo yaac Ziouv Yesu liangx-ndeic haih jangv jienv mingh. Dongh mbuo zoqc mbuo aengx zoux gong zoqc, mbuo Ziouv Yesu liangx-ndeic yiem mbuo nyei maengc maiv haih cuotv haaix nyungc aqv, mienh muoz-doic. Tov mbuo mienh muoz-doic mv dungx nqemh norm dorngx oc. Mbuo aengx mangc yiemc, mienh muoz-doic, benx nqa'haav laai yiemc Ging-Sou bun taux mbuo Yesu mienh haih hiuv duqv taux gorngv mbuo nyei maengc hnangv nor ziangh haaix nyungc aqv. la'bieiv fai ziangh haaix nyungc ninh mbuo ndau fai yiem naaiv. Mbuo mangc yiem Lomaa Sou, mbuo buatc Lomaa Sou ninh gorngv taux nyei jauv yiem da'betv zaang mbuo buatc dongh yiemc Lomaa Sou ninh gorngv, se gorngv Yesu nyei Singx Lingh zien-zien yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, ninh gorngv, Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh, mbuo yiem seix zaangc maiv hnangv baamh mienh. Liuz mbuo nyei hnyouv bun Singx Lingh dorh nyei maengc. O mienh muoz-doic, mbuo buatc hnangv nor mbuo doqc mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Da'betv zaang da'juov yiemc. Se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zien-zien yiem meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo yiem seix zaangc maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv zoux. Meih mbuo maaih Singx Lingh dorh meih mbuo. Haaix dauh maiv maaih Giduc nyei Singx Lingh, wuov dauh maiv zeiz ninh nyei oc. Mbuo mienh muoz-doic, tov zuiz. Haaix hnoi, haaix zanc, se gorngv mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac maiv zuangv Tin-Hungh wuov zanc, wuov norm ziangh hoc Singx Lingh mv caux mbuo nyei. Se gorngv mbuo haaix zanc nauc nauc nyei hemx mienh ni, ga'qiex cuotv nyei ziangh hoc, zorng mienh gorngv mienh norm ziangh hoc Singx Lingh yiem mbuo. Dongh deix Ging-Sou hnangv zanc mbuo nyiemc mbuo nyei dorngc, nyiemc mbuo nyei suonc, nyiemc Ziouv Yesu, Singx Lingh aengx daaux sin nzuonx daaih yiem mbuo nyei maengc. Wuov zanc mbuo cingx daaih aengx maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem nzunc. Dongh deix Ging-Sou hnangv nor gorngv taux bun mbuo mienh muoz-doic laengz zingh taux mbuo mienh muoz-doic. Liuz nor mbuo mangc maaih buo joux nzutv nor nyei waac bun mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic ih hnoi haiz Tin-Hungh nyei waac, gorngv yie haiz hnyouv ngaengc, yaac maaih ziex nyungc yiem yie nyei hnyouv haiz maiv haih gan duqv Tin-Hungh nyei waac. Yie qiemx zuqc daux gaux nyei jauv, norm mbuo yaac cuotv daaih tengx mbuo daux gaux. Se gorngv mbuo dauh gorngv, O, yie haiz Tin-Hungh waac yie gan nyei, mv baac yie mv gaengh duqv jiex wuom nyei leiz, yie jiex wuom nyei leiz corc yungz jiex. Liuz yaac cuotv duqv nyei oc. Ih hnoi jiex yaac duqv, ndau wuom maaih nyei. Se gorngv mbuo gorngv dieh norm ziangh hoc yaac duqv nyei. Liuz ninh gorngv mbuo oix zuqc zorqv guangc la'bieiv yiem mbuo nyei hnyouv. Naaiv da'yietv joux. Da'nyeic joux ninh gorngv Yesu mienh bun Ziouv Yesu nyei Singx Lingh dorh meih mbuo nyei maengc. Mbuo bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc. Gorngv bun Singx Lingh yiem, bun Singx Lingh nyei wuom daaih yungz jienv lingh wuonh yiem mbuo nyei ziangh maengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Liuz nor hnangv nor nor yie tov daux gaux diqv dien dongh deix Ging-Sou nyei waac tov yungz jienv mbuo mienh muoz-doic nyei maengc. O yie mbuo cien orqc lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, tov yie mbuo tin-dorngh Diex Ziouv Yesu aac, bun deix Ging-Sou nyei waac yungz yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo nyei la'bieiv dongh ngaengc jiex wuov deix hnyouv. Maaih Ziouv Yesu bun Singx Lingh tengx yie mbuo zorqv guangc. Yie mbuo ganh yaac maiv qaqv, yaac maiv banh zeic, yaac maiv cong-mengh haih zorqv duqv guangc dongh deix la'bieiv yiem yie mbuo nyei hnyouv aqv. Ziouv Yesu aac, tov meih Ziouv korv-lienh oc, zorqv guangc yie mbuo nyei hnyouv ngaengc nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih noic nyei hnyouv, maaih suonc nyei hnyouv, maaih korv-lienh nyei hnyouv, maaih ziepc zuoqv gan meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac nyei hnyouv. Laengz zingh yie zorqv mv deix Ging-Sou nyei waac fungx bun jiu-baang doic, yaac tov meih Ziouv ceix fuqv bun mv deix nyim haih zunx, haih loz, haih hiaangx, haih henv, haih njiec nzungh. Laengz zingh ih zanc maanc sic Ziouv Yesu hingh jiex dorh jiex dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen.